Паян Раҫҫейре наука кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уявпа тӗпчевҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламланӑ. Чӑваш Енре наукӑпа техника тата инноваци вӑй-хӑвачӗ ҫителӗклӗ. Наука пӗлӗвне аталантарма, паянхи технологисемпе производствӑра усӑ курма республика конкурс мелӗпе кашни ҫулах укҫа уйӑрать. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтарма конференцисемпе конкурссем иртеҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗрӗс ҫул-йӗрне пула республикӑн наука вӑй-хӑвачӗ ӳссе пырасса шанатӑп, тенӗ вӑл хӑй саламӗнче. Тӗпчев ӗҫӗн пуласлӑхне палӑртакансем, ҫамрӑк ученӑйсем паян наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Кунта ҫулталӑк аспиранчӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршывӑмӑрӑн наука ӗҫченӗсем яланах тӗнче наукине пысӑк тӳпе хывса пынӑ. Паянхи кун та ӑслӑлӑх пӗр вырӑнта тӑмасть, пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пырать. Ҫамрӑксене ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне явӑҫтарма правительство хавхалантарсах тӑрать. Наци библиотекинче пухӑннӑ ҫамрӑк ӑсчахсем шӑпах та ӑслӑлӑха кӗме пӗрремӗш утӑм тунӑ. Вӗсем ҫулталӑк аспиранчӗ, республикӑри чи лайӑх ӑсчах конкурссенче проектсем хӳтӗлесе малти вырӑна тухнӑ. Унта аслӑ шкулсенче ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем хутшӑннӑ. Пурӗ 37 ӗҫе хакланӑ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Чӑвашри ӑслӑлӑх пуласлӑхне те сӳтсе яврӗҫ. Пӗлӗве ӳстерме ӗҫсене ҫӗршыври кӗнеке-журналта кӑна мар, ют ҫӗршыв кӑларӑмсенче те пичетлемелле, палӑртрӗҫ ӑсчахсем. Кун пек самай ӗҫлесе илме те пулать иккен. Анчах та чӑрмавсем те ҫук мар. Пире ытларах чухне чӗлхе пӗлменни ура хурать. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем тӗпчев ӗҫне хутшӑнса республикӑн ятне ҫӗклеҫҫӗ, хастартарах пулма, пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов.